Ko Jisu Kristo ni mungbai tini jeng hani hai boni jarei sengsar uru-muru ni jorao pano boni karyok ma boni hamzak mano sereng lainani jeng jora manfika hani bai Kaitor no hambai engke padi jeng surinai jengan sekang surinai bugra Kaitor no hambai rewo o sengsar kama sengsa kirima sengsa uru-muru ni jorao nang hani hai jeng no jora robika nini kok thai no one shop lainani hani bai Kaitor no hambai jeng no subadi jeng serai ke buji manani Kaitor nin thani yaparo tebu Kaitor jeng mangsa sukya sini mangsa panak pan kere hani bagai nin thani babak no yaparo jeng no neng nini kuriyo ke tong rodi nini khlai nini dage mani mote jeng tong manani subadi neng je jajak tei jeng khlai manani subadi Kaitor nin thani yaparo tebu tau jeng mani simi pai thak jora neng nini phola bai koboli tong phadi nei bugra Jisu ning bai se apa Kaitor thani suri sana amen ke jeng tini phadi one shop layana 2 Corinthians chapter 11 verse 1 nichimi 3 jora 2 Corinthians chapter 11 1 nichimi 3 jora ang poriwana kok bokhorogo tongo Paul bai chongkhor phatrarok ang mangsa sia phano narok ano hamalok di abo ang nayo I ano hama lokja di Kaitor haike no ang norok ni bagai kha sugo norok engkha burui sikla ketar hai borok khorok sabai bono kaina hnei ang kok sungmani a borok engkha Kristo ebi jibuk bai femlok jagai lama koroma hai norok bukha sitra engei Kristo no sutrang ke ketar ke suriyada engno hnei ang wanawo elambak pore mane bising tei Kaitor sono ketal ke hamari klaiten keseng oronugo Paul temano kirija nero sutrangke Kristo no suriyade engno ebi Soitan bai femlok jakma haike de norok bo femlok jagai tlangjak no lama koror jak no hai hnei Paul Corinthians song no waini chithi suimani jaga bo suihoro kang tini sanane muchukma angke Soitan chini bisingo podre pod situation situation senamai create khlaiye jengno bobai hasal boni besarok no bobai hasal tlangani naituknai lama ba khlainai chesta khlainai saktarnai tabogrundi borok hayaro srairok no buma bufa bai sekagei tlangai borok kidnap khaifana tlango phali royo podre pod khlayo pil baike chocolate phunugei chamung phunugei kisi masa lu phunugei tlangai buma bufa bai sekagei uloke borok no tlangai phali royo ba podre pod khlai omhaike jengno thik obohaina Soitanbo jengno sengsane manai khunei phunugei lu phunugei jengno Kaitorni aroni hazar roi tlangmani nayo jengno hazar tlangman khangkeino jeng Kaitorni bagai mangsa sukya ngai mana of course jeng waisa mothangjak khangke jeng morke to sogliya haifano jengno Christian nang nungya Christian chugya Christian tumanai mangsa samongo chugya khlai rei mana
हानि बागै जों Soitan बायदि फेमलक जाकनो आव जों बेलाय हुस नंनाय अरनो पल हाय नै सावो तमाशा बखा सित्रा अंगै ख्रिस्टनो सुत्रांखे कथारखे सूर्या दा अंनो हनै वानावो म पल नि वाना माने Corinthian मोथाराव मतयै नरक Soitan बाय फेमलक जागै नरक ख्रिस्टनो खाबाय खुगबाय सूर्या दे अंनो खा सुत्रां बाय माने नरक Soitan बाय फेमलक जागै देतलां जाकनो लामा कररै देतलां जाकनो आबनो वानाव ओके जों ख्रिस्टान हनाय रं जों मोथांजाक फानो जों आसाय कताल ओंफानो जों काइटर बाय माने तमा काइटर बाय हालक कताल के बवै रजाक फानो Soitan जोंनो तमा काइटर बाय गाहाम के कथालायै गाहाम के थानसा के फेलोशिप खलाय दंमानो नायथक जागिया आबनो सकाकनानै नायनाय बो सकाकनानै नायबो आबनो बने ख्रिस्टान रकनते मंसा खलायमालिया फियाबा आफा काइतर बाय थानसा के फेलोशिप खलायमानो बो नायथक जागिया बनो सकाकनानै मुसुङो एगे बो सकाखांके तमा जों मंसा काइतनि बागै मंसा खलायमाया मंसा सुग्या अमाहायके माने गोथै हाय मंसा खलायमाया बनि बागै काइतनि हानि बागै अमाहाय Soitan सोनामनानै मुसुङो हानि बागै अमो ख्रिस्ट बा काइतर बाय गाना के तंनानै फेलोशिप खलाय तंनानै आबनो बो खलायरैया अंनानै बागै गोबां मा तमानाय बादा लामा वो अमो तमानाय बेरियर तय फैनाय लामा चरनाय गोसों बनो हुस ओंथाय बनो आं तिनि सावनो बो गोबां मा तैनो गोबां मा लामा बादा खायफैनाय जोंनो जाते काइतर बाय गाहाम के गोरोंगै तंमायाना खलायनायनि बागै पैलासका नम्बर 1 के तमा जों आसाय कताल ओंफानो जों बाहाम बोथै वाना तंखो जिसु ख्रिस्टनो मालाया साक जों बाहाम बोथै बाय तंनाय हानि बागै सिनि थानि ओबुसागो सामोन खलायमानो एगे बनि तमा खलायनायबो जोंनो खाथै माने सिनि थानि दुबुइ रफायनाय जों जेफ्रो खाथैयो तमा जों माने बोखा बेरा जा मंसानो तैनो तंथक जाकनाय गोरै अमहाय केसिनि थानिबो तय रफायमानो तय रफायनाय जाते जों काइतनि बागै मंसा वानसगिया हाय खाथैखिया के नों तमा सामों तांनाय खेताव सामों तांनाय ताबो ग्रंदि बो खाथै पाइखांके बतै तांनानैबो वानसगलिया मंसा खलायनानै वानसगलिया के तमा अमहायनो राफ्रोबो मारानाय हेदबा के अमहायनो जोंनो खाथै रवै रफायनाय जों अमसिनि ताबो जों नुगै दंगो पेन्डेमिक चलै दंगो आगे स्राबसा थाखा फियावा ताबो हायनो चेंफैयोखा एगे एक बছर लागातार अमहाय ओंगै दंमानि गोबां बरक वानसगो तागले पाइनै खाना हनै डिसेम्बर जानुवारि फेब्रुवारि रावगो फियाबा ताबो जों तमानो बारेरक एगे थांनायावनो जों गोबां मानुगो बरक गोबां मानो मोंसाते नुहलिया खाथैजा बायथागो के तमा बैसाबोतैनो बिथिरय बोथारखा बिसरवै बनिजबो साथैखा अमहाय पद्रे पद गसेनि त्रिपुरावबो जों नुगो जे चाकरि 10,000 बोसोरबो आरो दुजांनाय र बाक्सा आं पत्रिका रावगो नुगो निजेबो था राबार बिथिनो एसिड न नुंग्रवै निजेबो नुंखा बोसानोबो नुंग्रखा थैखा अमहाय पद्रे पद तमाने बागै खा थैजा एगे तिनि ख्रिस्टान लाइफआव बहायनो Soitan अमहायनो तबो मावो खाथैयो रमानो खाथैरो खांके जेफ्रो जों खाथैयो मंस सामों खलायनानै मंससिनि बोखाकरै एगे ख्रिस्टान न खाथैरो खांके तमा
Kaitor ni bagai samang kelainani menang te wansok malia boni hani bagai wansok malia ni tama kelai thaino nang pok sinai bekha kerei omono nak khathaiyo thijak mungsa kelainani kerei bekha kerei tamana nulan nang mungsa no holia phiaba Kristen rok ni thanai bo omo hai sok phai mano Soitan omo hai keno jungno khathai roi romo bahai tei pandemic ni bising tei chachara ni bising tei sakri manya ni bising tei tei bui bai Kristen hanei satok jak mani bising tei so podre pod nge nogrok phana toma sama phana nogor pai phana uri pai jakha nukhungo jengzal phana sokpere rekha nge omai khathai roi ro nge o khathai pro jeng Kaitor ni thani jeng bekha beraya Kaitor no jeng gubui ke asa khlai tong ya ke jeng sini jeng khathai ni painai nge Kaitor ni bagai je khlai thaino bo jeng khlai meyang nai pogi painai jeng tomani bagai o sungsaro tong hani bagai Bible tomai sa je sepanang te jeng tomai sa tong thogui tong bi rejoice in the Lord nation persecution pai Prabhu rejoice nini chakri kamai thang Prabhu rejoice tomane mala jeng o sungsar ni bagai ya o sungsaro jotokon jeng Kaitor ni bagai khlaina nayo asuk no sungsar Soitan sini bagai kebeng nai okay je sepanang te ne khata thidi ani o sungsaro ang tongmani uddeshyo ka the purpose ka Kaitor ni hano puana ni temung saya ang thuibo Kaitor ni thangba Kaitor ni Paul hai ni so Roman chapter 14 no sung no ang thuibo Kaitor ni thangbo Kaitor ni thuibo sung sukna haun song nai thangaibo salsak Kristo pai pro sung sukna haun sogin nai so sini sokjang nai jaga angka tiar engja abongka sukna hawo Jisu sawo ang teisa paipinai nirok no napainai ang tongmani jagawat lang mani bagai ni saw omono sung Kristen kebu-kebu ke muthangja kebu-kebu ke poito glai rok ni bagai sung khathai ni kokre temane mala o sung saro sung srap sani bagai se o sung saro sung tongplai ni ya obo sitama obono fake obono kebu ko nge sebanono mane no tama mane no khathai ro mane ning saya Kristen jeng jeprono tong thogui tong hoi Bible sawo tong thogui tong di tamani bagai jeng je phangai no Kristen ni rosogine hani bagai Roman ni jorawo pila Kristen ni jorawo borok satok pitok khlaijaka buthar jaka haibon borok ma Bible rongoi rasawoi tong thogjagai se Kaitor no love lies tong lai iban ka hor sokjak tong probo haina keseng omhai nugo tamani mala bo jeng Kristen rok kebu-kebu ni siu jeng o sungsaro srap sani bagai se phiaba chukna hawo jeng mol brum Kaitor ni sungsa sawo Kaitor re baksa tongui dai hani bagai Polycarp masa Polycarp bo bura John Apostle John ni sitcho boni poito Jisuno poito khlai mani bagai bo sadok jaka uloke sajaka nini poito no yakadi Kristen kokdi ngeno no jeng phiok nai bura kalo burangka phiaba botomaisa yakeno no sogui bithanai ni borok saka phia botomaisa nirok sok mani u kosto khamani kosto srasasi minute kaisasi phiaba Jisuno ang bono yaka kha kele Jisuno ang reject khlai ka kele abo molbrum ni se khai ma tong nai sokdi ang srap sani bagai khanani khawani ready tong ketebo botomaisa bo ang 86 year bo ano tuidoloi naikoloi ano waise pano bo beimani khaya baike bangta kono beimani khainai ani so engge sung obo haino sung Polycarp tama bo sija sung Kristen rok siwo sini tongwi thai boro molbrum mi bagai ngese hai bagai sing je sepanang tu
Khatung tongdi tongthogui tongdi niso 1 Thessalonians chapter 5 verse 6 ang porenai chapter 5 verse 6 abo baino जों बैहाय थैयै tongna kok gरै जों सिसावै tongthai yaglaithai gरै orthamaisa na abo baino जों बैहाय थुयै tongna kok gरै जों सिसावै से tongthai ang English Bible kisah naik kerana omo kisah karjak mahai engkha (16) Sulo nakadi orthamaisa norok tong thok mang tongdi surisan mang tongdi 16 by 17 norok tong thok mang tongdi rejoice ini so English okay rejoice always tong thok mang tongdi tuan tong thok mang tongdi nang tong thok wani jora osimi tong thoka cost mang fruke tong thok ya haya Bible so tong thok mang tongdi tuan yang mala जों सकनानि लामा engkha Kaitor tongmani jaga जों असंसाराव जेसेबां नोंथों असंसारनि कस्त टेक्टरक स्राबसानि बागैसि जेफ्रो खृष्टान रक Kaitorनि बागै खलायनानि सामों खलायनानि वानसगो Kaitorनि बागै तंनानि वानसगो Kaitorनि बागै तेइबो खलायनानि नायो आफ्रंके सयतान तेइबो लामावो केबें नाय नों आसगनो samang Kaitorनि बागै samang खलायनानि वानसगो आसगनो केबें मोनफायनाय मितो नारगदि फियाबा आ केबें मोनजरावबो जों तंथगैनो बसखांगो आगकनानि नांनाय आबनो Kaitor सावो तंथगदि खातुंदि तंथगै मान तंदि जेनिन थानि हामया तंमानि दाबो नों जग नंमानि बेरि नंमानि आबनो नों याकानानि फान नायखांके दाबो नों तेबा आब्रो बरबरग ननो दल रक सफायनाय आ नंदि जादि तंथगदि जेफ्रो जों याकानान नायो आब्रो सयतान तेबो याकारुया ननो चेष्टा खालायनाय ओंके जों सयतान सामंखाइन दङ फियाबा सालसा सयतान जिसु तेसा फाइप्रो बनि यागलो खावै बनो रुथारनाय ते बनि लगे तंनाय borok jotono molbrum brum bagai morkeo khiklai rojaknai get tegaisa number 2 ke tama soitan tama khlainai jungno kabang ma tong thok sa thok sungsani manei no lu phunugei jungno tama tong thok sa thok no phunugei Kaitorni aroni hasal tlangnani nainai nang aseng no tong thok sa thogo tongo nang aseng no Kaitor no pogoi tongnai hani bagai soitan seng no siwo hani na je proseng manei oseng sane manei khuni mano belaikena seng hus ngani nangnai temana mala seng sane tong thok sa thok manei khunui ababai seng no chini tama chini gyan no boni thani tlangnani nayo chini wansok mung no boni bkhago tlangnani nayo तमामले आबो बाय सिनी Kaitorनि थाने जों वानसगै तंमाने Kaitor न तुयि जों खलायना नै बखा चाबै तंमानो केबें रय पायो सिनी वानसगमोन सिनी बखा न डाइभार्ट खलायखिबो अनि बागै जेफ्रो नों मानै काहामानो असंसानि पदरे परमानो रांपैजामानो गोनांङो नों जे नायमान न मानो हुसुंदि आबो बाय नों Kaitor बाय हासाल लेतलां थांजाक न मान माने अब हामया आकगया फियाबा जों मा हुस मांनाय अब सयतान दे लु फुनुक रं न आनो फुनुगै Kaitor बाय चाल रनानि बागै ओंके जेफ्रो Kaitor बाय चालो जों Kaitorनि सामों खलायमैया
Kaitor khlai ronani muchung mano जों khlaimaya गोबांमा borok ang nugo kaijaknani sikang hingke borok motharogo belai keno srangui samang khlaio belai keno srango girja phainani Bible study phainani phiaba kaijak borja wngkhangke maso waisa phano phainani kosto nangsiu bosa botoi wngkhangke bogin tango bosoro waisa Christmas rok simi muitong mansiu जों muitongnar thai sebaro bono hingke जों ang just give an example ro nok ni samung baino nang kogwa nok tangmaya rongke nang hai sabrung phai dong pia tabok nang building tangmanani it pai manka hai pai manka pia ba o nok tangnani ono bukha besto nang girja jora romalia surinani jora romalia hingke abo जों wan sok thai hus ung thai omobai Soitan nini bukhano Kaitor bai hasal roimano 1 Corinthian pada 1 Corinthian thanglai 1 Corinthian chapter 7 29 isimi 31 jora 29 isimi 31 jora ang polewana takugrok kokhe omohai te sal kabang kerikha hake tabukni simi kaijak nai rok kaijak ya haike tongthung kap nai rok kap ya haike tongthung tongthok nai rok tongthok ya haike tongthung pai nai rok borok paima mungsano phano kerui haike tongthung o sungsani manei rok bai srap laijak rok borok a manei rok bai koboljak ya haike tongthung tamni hinba o sungsar tabuk tongma haite kabang dugui tongla tabuk tumasa por tumaisa Corinthian motha songno kaijak nai rok kaijak ya haike tongthung tomoni bagai kaijak gei neng nini kaijak ma baisi neng kaitoni thani kaitono jora roi malia kaitoni samangno neng wansogi malia hani bagai kaijak ya haike tongthung haini sawu okay tomoni bagai o sungsani manei rok bai srap laijak rok borok a manei rok bai koboljak ya haike tongthung nang o manei bai sungsani manei bai srap jak khangke abo bai kaksidi kagi tongsidi tamani male tamni hinba o sungsar tabok tongma hai tei kabang dongui dugui tongla o sungsar no tabok jung tongui nugui tongmani abo painai jung saimano joto Christian rok saimano abo sansa painai sungsar paya sani nang phan pai thangman pia sungsar bo painai salsa painai sungsar jepro Kaitor boni borokno chukno hawat langnani je samang payo aprokeno o sungsano sokmoi ronai jung nugo gerchuk bothor ngel nugba gerchuk botho sungsar ipor rogo gerchuk bosarok na wiring botho snawo butui tuyei busa phiok thangkangke a botho mungsano samang chukliya botho khibing thang nego omohaino u sungsano Kaitor snang maningkha borokno ortoi pinani ortoi phebi borokno boni tongthayot langgani obose je pro boni borokno tongthayot lango o sungsano dong sukhairna omono Bible sawots Bible jeng nugo Revelation 21 jeng nugo jotono kata John phunukjak mani o sungsar katal khlainai nei phunukjak mani ge je kaijak ro abono poksidi kaijak ya haike tongsidi nei so जों kasai ketal engpano methangjak phano je kabangma Christian na Jisu Christ tese kipil phaipro borok lasiwi khma khijak bainai tomoni bagai
जों इदेन थाइबलंगो जों नुगो जेप्रो काइतर सारियो रिं फायो आदम नों बर आं नो किरिवै हैजागै लाचिवै मातंखा निजो काइतर संखा नों आं ता खायदि होनाय मा ता सारि मन चेर चाखा तमले सुम सकनि बागै गिसं अमो हायनो तमा बनि सामं खलाय di honmano sing khlaya hangke botong di honma heke sing tongya hangke norogo to sogyana rohoja gyang nai norogo bobai ma tongwinai muthangja hangke bono poito khlai hangke piaba nung botong di homa heke tongya hangke tama lasiwi khijage ma tongnai koine ne ke buskang phaira ya piaba je boni dage ma hake tongnai nai ro tongkuk nai ro boroke bukha phiogai asik lasi thaya ka phainai pol bukha kara ke buskang thangmanai piaba tabok boni mote tongmaya tongnai naya sangsani tong manai no torja kugo rajniti no torja kugo potre porang puja no torja kugo ke tama aborongke mukabui ke muthangja phano lasi hui khijagi tong ma tongnai bo phaipro omahai ke ma ngai fadisang narine Pila John chapter 2 verse 18 Pila John chapter 2 verse 28 se tabuk angsaro bini bisingo tongdi hake bo nukjak furuke जों बखा राखसुगै माननो फिया bo phaipro जों bono lachiwi hijakna nanglak ngoro tamasa bobai tabu angsaro bini bisingo tongdi English ke sawo abide in him anis angsaro John sawo sabano angsaro ho Christian motharok no Christian rok no angsaro noro tama boni bisingo tongdi hake bo nukjak pro teisa Jisu Kriston phaipro nukjak pro mane teisa Jisu Kristo phaipro nero lasiawi khakra ke boni bislango basai manana phiaba boni mote tongya nini musung tuisi tongkhang ke neng bo phaipro ke malachi nai mukhang phunukra gyang nai of course sungkiriya tamle norogo soglia phiaba lasi mani bai mukhang phunukra gyang nai ne oro sawo jungnogo ngetiga chap number 3 tabok number 3 Soitan tama khlainai Soitan jungno kebeng Kaitor bai gedalei tongthaniwo kebeng ronani bagai tama khlainai tegaisa chini thani tumanai je kungsukmani notobot chini thani tubunai kungsukronai kungsuknani lama phunuknai kungsuknani lama mane Kaitor thani kungsukronani taboroni ang nijena manble Kaitor no wan sugya ang no khlaiman ble Kaitor nangya ang saksang no khlaimana ang pori siang pasang ble ang saktari siang sakriman ble omhai kungsukmani toboronai phiabasung Bible nugo John chapter 3 verse 27 of sawo tuma Kaitor sakani phaya ke kebo mungsamani maya tabuk sung nokbar sung rangmanai tong abo Kaitor romani sal tongoi se sung samang mano sung samang khlai mano abo Kaitor romani nini sak sori ka ham tongmani abo Kaitor romani sung mungsaro torjak nani kokre kungsuk nani mungsak kokre piaba bebak no Kaitor ni aroni phayo Kaitor chubaya ke ang mungsa phana khaimeya Jacob thangani phari Jacob chapter 4 verse 6 Jacob chapter 4 verse 6 ang poriwana haipano Kaitor khairo goi mane abo rakugo elembago hai hnei sama hai kungsuknai rokno Kaitor kebengo koyui tongnai rokno ke khairogo
kungsuk nai rok no ke kebengo kungsuk mane na again o borok ne buskang kungsuk mane abono simi saya neng Kaitor no nangjagya bebak samungo kokwa neng pore na ne bagai Kaitor no nangjagya mane tama Kaitor ne thani suri saya neng mengsasuk samung khalainya ne bagai neng nok tangan pan cengka nini sak no neng khalainya ne naika suriya mengsa Kaitor no sania abo Kaitor no sak nangjagya obono kungsuk mane ige jero neng khalai bai pai ka ke tama workshop nai Kaitor no pokre poksinai obono Soitan sini thani kungsuk nani lama toi phaiwi Kaitor bai kebeng ro ne nayo sini phan bai jeng mengsa khaimeya sini phan bai jeng mengsa chugya kabangma kok sanai rok pastor rok kok amorok butongo kok pirmani yagulo tuma nini kok belai kana bekhanangka hayengka kana kungsuk wi thang ang mengsa ani samani ya bo non jesu nang kok kereng panang teng rasniti teng nai tebe kok kereng hai belai kok kereng mani no sung wan so kang ke obo ya nang kok busuk reng ma ba ya ni thani Kaitor samang tang ya ke nang jesu kok kereng buino aya pha koro ke pan tanai khana kok sateng hai pana abo bai massa pano phiok jagya abo bai massa pano bekhan phil jagya sarasani abong nai sarasan khana thonga mi koboni kok khana thonga phiaba boni bekha change nge abo soba change khlai do abo Kaitor se nge bo kok rung yama pana borok ni bekhawo touch khaye Kaitor abono slai roi mana jengro kok kungsuk nani kok rei ro haini so kungsuk nai rok no Kaitor kebengo nge obono Soitan le nayo nge sing hus nani nang nai jespana nang beinono sateng phonale kereng phonale hai bana jeng Kaitor no surita aprong ke tebis Kaitor no surita Kaitor no santai tomoy male kungsuk nani lama ngi mano tigaisa paithago Kaitor bai kebang ronani bagai sini Kaitor bai sini kwcharo boni busaro ni kwcharo tama ngai wana mani tobui mano kiri mani tobui mano omo hai ke tobui jeng jefro kiri wo jefro wana wo jeng Kaitor no buskango romaya ungklogo ngi thang wana mano si jeng sintang gok thango kiri mano si jeng mane Kaitor no pogi thango ni sak ni confident fayo jeng sai mano Peter nirok o story obo kok nirok muito manna jefro Peter song rungo kasaja nge Jisu Kristo hatayo suriwi ongkari phai ai prampra phai protama Jisu no tui kasai hing phai mane nukha tui sakatui aproke borok kiri jaka subabo mo amorok sing khana bud rok sing khana ni apro Jisu tamaisa ta kiri di angsi nge apro Peter tamaisa jodi Prabhu subrai neng no hongke anobo nini bekhago him phainani sadi nihongka nge phaidi Peter himin thangka phiaba ayang uyang nahor khangke galak nani chengkha ayang uyang nahor mabai hani bagai tomane bon yang nahokha hoyto ba kirima pan sok paikana nogor pan paikana nogor bayong pan paikana nge nahonani chengkha nge galak nani chengkha nge ong haino jesu pana engteng sini jibono Kristono nahode Kristone bekhak naisegdi bo krosata thipro pano botama boini bagi nakar sanai tongo bo mane yakaya bo theinani kosto manane bo siwin tongo haipana bo sawo nini musuk tuina engteng of course baha bo theini sing kosto no sing sojok khainani kosto panang Jisu baba haino haino bagai kap no norma ke norsidi khuri no piawan nini musuk thainang theng jengbo om haino ngai nang nai
जेफोराव जों संसारनि मानै खुनै तमा जानाय तमा नुंनाय आकिरि मानै वाना मानै सकफायो ओ सिचुएशन रनतुई वाना मानै सकफायो तमा Kaitor no Kaitor ni thani kha berai tongmani abo lulenani chengsinai boni thani kha bera ui tongmani abo tongmali yangsinai lulenani chengsinai geseng tama a lulenani chengkhangke sini thani khaksangma kmaruruk ngsinai engkau khaksangma kmaruruk ngkhangke tamangnai apro Soitan bukhao hapnani chengsinai hani bagai Bible sawo tamaisa Soitan obono nayo geseng hani bagai जों माने संसारनि जों साइमानाव Kaitorनि थानाय जेबो गैया Kaitor बेबक Kaitor खालायमा बायसि इंगै दङ हानि बागै जों Kaitor बेबकनो स्नामो अ संसारनो स्नामो बनि बखौ बायना बेबक बनि थानाय फान दङ ब रयांके आं थेबो थैया बतलांसिनायके आं थैनाय अ हायजों खा बेराजाक होननानै नांनाय फारि थांनाय Philippians chapter 4 Philippians chapter 4 verse 6 ang puriwana verse 6 mangsane bagai fano tawanadi tamoke norok bebagono suri sanai hambairewei nangma marino Kaitorni thanai sandi mangsane bagai fano tawanadi mangsane bagai fano hambairewei boni thani sanai si tongdi nijo wanaruk Soitan haruruk nai nung wana uibo tama khlaiman of course जों wan soknani nango plan khlainani nango waisu borok muniso wana mani phayo haipano जों Kaitorni thani ya pharoi जों surinani nango tak jisu umahai u khurino norma kheba nosiri haipano nini musuk tei engtheng obosi kok nini musuk tei engtheng chini thani Kaitorni musuk mano जों engtheng reising sanai nango pari paithago Mathai 6ni 31 ni simi 33 jora ang poriwana aboni bagai no tamono janai tamono nungnai tamono kannai chumnai abono tawanadi poitokuri rokno omorokno manna nayo omorok bebak norokni sameng nango hnei chukno hanin norokni phas sawimano tamoke nung Kaitorni hani bagai se wansokradi bo naima tuino tongna bagai se wansokradi hake bo norokno asuk manai rokno ruwana saimano Kaitor nung nangmani no Kaitor saimano ang nangmani no Kaitor saimano bo saimano bo royade tongno nangkero nai sini besano जों siwi dongka bo nangka kebo kolom nangmano siwi nini kolom pairo nani khomata tongke nung royade tongno oboisoi ronai hele Kaitor khambe bakno snam nai tabo Kaitor nini situation siwo nung tomano nang siwo o definitely ronai bo ronai hani bagai ortomaisa boni hani bagai si wansokradi bo naima tui se tongna naigradi ake bebak naronai boni naima tui boni hani bagai se wansokdi neso geseng Soitan ang por brisaka Kaitor bai hasal langnani bagai Kaitor dagi manok khlairoya ngnani bagai Soitan sini Kaitor bai chini boni busa rokni kwcharo kebeng mungtoi phei mano hani bagi जों belai hus ngai nangai ge puila tama puila जोंनो kha baire roi mano kha baire roi ro khangke tama जों mungsa sermalia जों mungsa pano जोंनो kha baire nani kokrei bangla kotor phaibo kha bainani krei nok baibo kha bainani krei sakri phangbo kha bainani krei rubber bagan baibo
kha bainani krei tamane male ang salsa kaitor baina tongnai ang porikha fail ngwibo kha bainani krei of course nang jodi nang poriya wi fail kale nang ma pore thai pia Christian chrairo kha pore nai ke kha ro wina pore nang hai pana aro bising pana nang rungwi romalia fail panang ka kha bainani krei abu kaitor ne musuk mane nini khlai thai no ma khlai nai tei bat ba kingke kaitor ne musuk mane engke te kaisa tama te kaisa angke jengno tong thok sa thok sungsani tong thok sa thok no roi bobai hasat lang mano tong thok sa thok ni bising tei jengno kebeng roi mano kaitor ni thani kebeng mung tobui mano gete kaisa angke tama kungsuk roi sak no tor sa roi kungsuk roi rengjak sijak roi jengno kaitor bai kebeng roi mana engke paithak engke tama wanama kirima toboi jengno kaitor bai kebeng roi mana engke takuro bukuro angrokno okokno kecharane musungo jeng girja thangei haino suri phaiye asuk bai jeng tamanai jot bukha tamanai sontusto nani kokri tamake boni bagai ang tama khlai kha abona tuiseng wan sok thai teibo seng khlai nani bagai seng wan sok nani nango ani bagai bo thui kha ani bagai beba yakari roka ang tabok mangsasek boni bagai khlai nang nangnai asuk no seng pairalais nai gang suri nai kathang kaplai mai nang kaito no haine hai hambai ro tamane male nang jengno naikol ma bai o sangsar urumuru kirma sungsa ni jorao phano seng nini kok nini khayok ma nini hamjak mano tui seng wansogui mankho nang jengno tomak khlai rona musu abono seng serengui mankho hanbai kaitor no hambai joto takobuku Kristo takobuku tongnai ro seng khabai khukbai nini dagema nini wansok ma otong manani kaitan subade nei bugra jisu ning baise apa kaitan tani surisan amen